Jan, we moatte fierder, oars dan fine se ús wer. Ik kin net mear, Egbert. Ik moat efkes útrêste. De side dy stekt my sa. Gean mar mear fierder. Hast net foarsitten dat ik fuortrin. Fêst ferkearde moatte. No, do bist my ek ien. Earst seist datst op 'e flecht bist en no joust it alwer op. Wêrom bist eigenlik op 'e flecht? Ik bin bang. Der is ynkoarten in brulloft. In brulloft? Dat liket my oars net wat om foar op 'e flecht te gean. Bang fan net, mar ik bin de breid. De wat? De breid, ja. Dat liket my frjemd ta, hè? Mar it is wier. No brekt myn klomp. Sa'n frjemd ferhaal ik noch noait heard. Ik rin hjir yn 'e bosk, ik ferdwaal, ik kom in fûlfrjemd fanke tsjin, dy't seit dat se Jildou is en hjir foar op 'e flecht is. Fertel my no ris even koart en goed hoe't de foark yn 'e stâle sit. Ik bin in rôversbern. As lyts famke ha se my earne fûn en ik bin by harren opgroeid. Even yn 'e bosk ha de rôvers in hiel grut hôf. Dêr ha ik altyd wenne. Ik moast altyd fan harren wurkje en mocht noait út it hôf wei. Alle nachten wiene de rôvers derop út om te rôvjen en te stellen. En deis leine se meast yn it hôf te sliepen. Ik moast dan iten foar harren siede en harren klean waskje. En sels krige ik hast neat. Ik ha no alle dagen honger. En hoe sit it no mei dy brulloft? De rôver hat dan om mei my trouwe. Se wol der in grut feest fan meitsje. Mar ik wol net mei in rôver trouwe. En dêrom bin ik stikem útkommen. Se hiene neat yn de rekt en se sleine allegear te sliepen. En sa kaam ik dy tsjin yn de bosk. Ik bin ferdwaald en do op 'e flecht. Moai stel. Hoe komst do eigentlik yn dizze bosk? Wa bisto? Wêr komst wei? Oan dyn klean te sjen, bist fêst ien fan hiele rike lju. Do bist fêst in prins. Nee, in prins bin ik net. Us heit is de grytman fan dit gebiet. Ik wen yn it doarp oan de râne fan dizze bosk. Ik mocht nea yn dizze bosk komme. It doocht hjir net, sei er. Us heit is in pear dagen op reis en ik tocht, kom, ik weagje it der mar ris op. Ik wie op it hynder gien, mar it bist skrok earne fan en smiet my derôf. Doe is er fuortflein. En sadwaande moat ik no rinne en bin ik ferdwaald. Mar yn elts gefal soargje dat wy de rôvers net tsjinkomme, want oars sjocht it foar ús beide net bêst út. No, kom der mar gau oan. Dy rôvers sille dy ek wol hast opsykje. We moatte der net tsjinkomme. Kom op, Jildou. Mar we moatte kinne. Ik ha my niet ferbrând. Stil mar, Jildou. Nim dy wol mei nei ús hûs ta. Nei't de mem sil der wol foar soargje datst dyn goed plak krijst. No, it sil my fêst wol fuortdraaie. Se wolle neat witte fan de rôversbern. En alle minsken yn it doarp dy sille der ek krekt sa oer tinke. As ik mar in prinses wie, soene se my noch in juil ynhelje. Mar de rôversfanke, dy't noch nea in klean hat, dy moatte se net. En boppedat, se sit noch net op dei wêze. Nee, it is dochs net better mei de bern. No, dan fertelle we dochs oan immen datst by de rôvers wei komst. Stil. Jim, der komme gelûden. Ja, ik hear it ek. Moai, de skûljes. Dêr kin sa'n fanke no sitte. In grut ein is grif net fuort. No, dat moatst net sizze, Melle jonge. It jonge guod is rap mei de fuotten. Mar net fierder dizze kant út. It wie fierste gefaarlik. Krekt sa seis wurdt, jonge. Boppedat, ik bin sels wurch as in geit. Dus earst mar even útrêste. Is dy wol fertroud? Ik ha al heard dat hjir ûlewappers en tsjoenster rûnspookje. No, ik soe se net graach tsjinkomme wolle. Ach, Murk, dat binne fansels allegear praatsjes. Wy wenje no al sa lang yn dit bosk. En hasto hjir oait wolris in ûlewapper of in tsjoenster tsjinkommen? Nee, nee, dat net. Mar stel dy no. Ast sa'n tsjoenster tsjinkomst en dy feroaret yn in bist. Hokus pokus, Pilatus pas. Wou dat jij in aapje was. Mar dat kin ik ek wol. Hokus pokus, Pilatus pas. Ik wou dat jij in geitje was. Hear Meljo, it wurdt al tsjuster. We moatte wer werom. Krekt sa seist, wurkjonge. Boppedat, as dy tsjoenster dat fanke sels derom wol ha, dan giet er sels de skant mar út. Mar dat doart er ek net, hear. Sjoch, dêr komt de boskwachter ek oan. No, dêr binne wy der net benaud foar, wol? No, nee, dat net. Mar ik krij it leaver net oan 'e stok mei dat ûndier wat er dêr by him hat. Dus lit ús no mar gau meitsje dat we hjir wei komme. Zo, brune jonge. De man der helemaal uit. De jongens moet maar wat ha. Bêst iets bysûnders. Trouwens, wat is op dit plak yn it bosk? Se doarre hjir oars noait te kommen. Ja, brune jonge, we moatte de stap der ek mar ris yn sette. Want it rint nei de jûn ta. En no en ik witte beide wol dat ik hjir in raar spoekje him krij. No? Boskwachter, wachtsje efkes. Jonge hear Egbert, wat dogge jo hjir? Ik wie fan 'e moarn op it hynder de bosk gien. En doe hat myn hynder my der ôfsmiten. En no dwaal ik al de hiele dei hjir yn de bosk om. Ik bin suver bliid dat ik jo treffen ha. Jo wisten as duvel, hear Egbert, dat jo altyd net lije wolle dat jo yn dizze bosk komme. En dan ek noch wol op it hynder. Dat wit ik ek wol, boskwachter. Mar jo seiten in pear dagen op reis. En ik tocht, kom, freegje it der mar ris op. Ja, ja, ik hear it wol, mar it bin myn saak net. Hoor der mar aan, selskip by ons. Woene jo sizze, boskwachter? Dat dêr, wit jo wa goed wa't it is? Seker wol, it is Jildou en is op 'e flecht foar de rôvers. Krekt ja, op 'e flecht foar de rôvers. Dat fertelt se oan elkenien dy't se tsjinkomt en se lokket de minsken nei de rôvers ta, dy't harren namme stelle. Lokkich dat ik hjir krekt kaam. En de boskwachter, is dizze kear wol wier, se is op 'e flecht. We moatte har helpe, we kinne har hjir dochs net efterlitte. Ik koe jo neat ferbiede, mar se hat jo te fiter. Tink der goed om. Ja, we moatte wol oppasse, want as de oelewappers jo te pakken krije, sjogge wy jo noait wer yn dat werom. Oelewappers? Hoe moat dat ferdiend? Dat binne rare lytse keareltsjes, dy't je nachts yn 'e bosk omdwale. Wa't yn har hannen falt, wurdt opsluten yn harren djippe kelder en der moat ek noch in tsjoenster mei, dus pas mar op. Binne jo net wat om te dromen, boskwachter? Oelewappers siikst dat. Nee, jongkerel, se sykje al jierren om de ring fan Arwen, want dy wol de tsjoenster yn har besit ha. Dat is in frjemd ferhaal, dêr moatte jo my ris mear fan fertelle. Dat ferhaal fertelle of Dat moat jo mar ris oan jo heit freegje. Ik gean op hús oan en as jo mei wolle, dan kin dat. Mar ik wol de trouwsfanke út en yn net mei ha. It moat mar werom gean nei in rôfsâl. Gean mar mei, Egbert. Do hearst no wol hoe't de minsken oer my tinke. Ik kin net by jim yn it doarp ferskine. Ik fyn it leaf fan dy datsto my helpe wolst, mar ik kin dochs mar better mei de boswachter meigean. Hy hat gelyk. Ik bin in rôversbern. Ik pas net tusken de minsken. Gean mar. Ik sil my wol rêde. Hei Jildou, ik lûk it dy. De boskwachter mei nei hús gean. Ik sil wol in plak foar dy sykje wêr'tst feilich bist. No dan gean ik mar. Goejûn. Kom Egbert, we gean nei hús. We moatte oppasse foar dy oelewappers. As se sjogge, pakke se ús. Kromme Hans, wie hat my der wolris oer ferteld? It binne hiele rare lytse mantsjes. Se sjogge der fys en smaardich út. Se wenje yn in hol ûnder in âld. 11 bern en se wurkje foar in lilke tsjoenster. Hoe sit it no mei de ring fan Arwen? Is dat dyn namme of dyn fanke? Arwen is in fanke, in prinses, dy't by har berte de ring fan in fee krigen hat. En as se 15 jier waard, dan mocht se trije winsken meidwaan. Mar in ekster hat dy ring stellen en meinommen nei it bosk fierder. Doe't de ring fuort wie, feroaren alle minsken fan it keninklik paleis yn houten bylden en it lytse prinseske waard stellen. Nimmen hat har ea wer sjoen. Nimmen wit ek noch wêr't it paleis stean hat. En no wol dy tsjoenster dy ring ha, begryp ik wol. En se lit dêr de ûlewappies om sykje. Ik soe wol ris in ûlewappie sjen wolle. Ik ha honger en toarst. Ik ha fanôf de moarn noch neat wer hân. Ik bin hjir earst lâns in wetterstream stapt en flakby stie in beistrûke mei dikke ripe beien deroan. Dy is net fier ôf. Moai! Zo, zo! Fyn de ring fan Arwen net dy âld tsjoenster ús al jierren om sykje lit? No, ien ding is seker, sy sil it fine. Wy sille it fine en dy âld tsjoenster, dy sil him hielendal net fine. Dat tocht my ek. En dêrom ha ik no in hiel moai plan. Ik hear it. Wat dan? Wy ha skjin ús nocht derôf om altyd noch sa'n stel wylde bargen yn dy rottige bosk rûn te wrotten. En altyd dêr yn dy eksternesten nei dat ta te klimmen om te sjen oft wy dy ring fine sille. Wy ferpoffe har, wie it net? Ja. Boppedat sil it tsjoenster de ring allinnich mar brûke kinne as prinses Arwen 15 jier wurdt. Om by Jenny wol te ferstean. Dêrnei is de ring waardeloas. Fine jim ek net? Ja. No, dat tocht my ek. En dêrom sil it ferstân wol wer efkes op skerp moatte. Lokkich dat ik it hert wie, man. Ja. En no ha ik in hiel moai plan. No, fertel op. Ik ha sjoen mei myn skerpe eagen dat it ravensfanke Jildo in ring om 'e finger hie. Dy sil se wol earne stellen hawwe, want dat is har gewoante by de hand. As dat fanke hjir sa dalik wer komt, oermasterje we har en pakke har dy ring fan 'e finger. Hoe liket jim dat ta? Dat moat it wêze. Hear kening, ik wol jo mei dy grutte úttochte plan net yn de war skoppe, mar se wol in jongfeinte as ferliezer by hat. Dat liket my in stevige baas ta. En as dy it yn de kant krijt, koene we de hannen op fol krije. Kijk goed dat jim dat efkes nei foaren te heljen. Want no docht my ien bliken hoe skerp dyn helder ferstân wurdt. Dêr hie ik al rekken mei holden foar it dikke plan úttocht. Kom mei man, we beskûlje ús efkes yn de boskjes. En dan sil ik jim útlizze hoe ik myn helder ferstân ek dizze saak wer oplosse sil. Zo, zo! Dy beide lytse krielen hie it ek oer de ring fan har. En dat it wol mooglik wêze koe dat it ravensfanke Jildum om 'e finger ha soe. Dat wol er by my net yn. Dat sil wol net sa wêze. No, dat wit ik net. Dy beide lytse krielen warskôgje fansels net foar neat de keninginne. Mar se fansels wol soargje dat we har in stapke foar binne. Kom mar, man, we sykje dat fanke op en rame har dy ring fan 'e finger. Die roze. Met het roze pik. Sa, no ha ik wer in bytsje yn 'e maach. Dy beien, dy wiene lekker. Ja, we kinne der wer efkes sjen. We kinne der fansels net bliuwe. Efkes útrêste en dan moatte we sjen dat we hjir wei komme. De rôvers sille ek al aanst op paad gean en dy moatte we net tsjinkomme. De rôvers? Dy komme net yn it diel fan 'e bosk. Se binne bang foar de tsjoenster en de oelewappers. En boppedat, as der ek elfen yn 'e bosk wêze, dy't ek net sa noflik binne, nei't ik heard ha. Wat dogge dy elfen no foar kwea? No, dy lokje de minsken mei nei harren. Moai sa, man. Knap dien. Nee, Fam. Dizze is fan grut belang foar ús. Lokkich datst no witten hast dat dit de ring fan Arwen wie. Hjir kinne wy wûnders mei dwaan. Net wier, man? Ja. Ja, wûnders. Let mar foar ien in part ring. Ja. Dan moatte we sels al efkes ien ding ôfprate foardat we nei dy sjoenster ta gean. We ha dizze ring ien yn 'e bosk fûn. Kin dêrop oan? Ja! Lit ús dan no nei de tsjoenster gean mei de ring fan Arwen. De tsjoenster. We soene om de ring sykje, oelewappers. Mar no hat er him net folle ferstjoerd. No, hoe sit dat? Kom op. Wy ha grut nijs foar jou, almachtige frouwen. Net wier, man? Ja! Kin jo grif net ôffalle, almachtige frouwen? Net wier, man? Nee! Wat ja, wat nee. No riist my net foar de kroade wol. Foar de kroade? Jo riden? Foei, foei. Soe net hiel doarre, net wier, man? Nee! No, wat hast dan fan nijs? Dat de tsjinster sille se my te pakken nimme woste. Hou dy yn 'e gaten, knaap. No, trek op. Wy ha de ring fan Arwen fûn, almachtige frouwen. Net wier, man? Ja! No, lit sjen dy ring. Ja, wrichtich. It is in ring. Wêr ha je dy fûn? Oh, yn in bosk, lege frouwen. Ja, ûnder in grutte beam lei er hiel yn 'e bosk. We wiene de ring oan it sykjen en doe lei er hiel yn 'e bosk. We hiene de moed al lang wer opjûn, mar ik, ik seach him dêr krekt lizzen. Einliks is ús dan taslagge, net wier, man? Ja! Einliks ha ik de ring fan Arwen, fan prinsesse Arwen. De ring dêr't safolle macht oan ferbûn is. Ha je de tekens fan de moanne en de stjerren lêzen dat dy prinses de kommende nacht 15 jier wurden wie, as se der noch west hie. En dan kin ik mei dizze ring trije minsken dwaan. En dan sil ik earst ris mei dy elfekeninginne Elk ôfrekkenje, want dat igelmiet hat it hjir foar it sizzen hat. Ik sil al dy elfen yn it tige spinneminskje. Dan ha ik de macht hjir oer it bosk en dêr sil ik gebrûk fan meitsje. In moai kastiel wol ik ha en dan wurd ik in rike mei frouwen. Sjit der ek wat fan ús oer, almachtige frouwen? Wat? Wêr hast it oer, brutale flerk? Ferjit net dat jo dy ring tanksij ús yn besit krigen ha, almachtige frouwen. Net wier, man? Ja! Oh, wat? Lit ik sa goed wêze. Ik sil je ryk beleanje. Tige ryk, mei ik wol sizze. Foar it safier is, moatst noch in lyts karweike foar my opknappe. Lege frouwen, sis wat it dwaan moat. Ik sil graach dwaan, net wier, man? Ja! As ik ynkoarten op myn moai kastiel wenje, dan ha ik in faam nedich foar it smoarge wurk. Ik hie tocht, dat moat de jilde fan de rôvers mar ris wurde. Oh ja, ach hea, hiene we der no mar net lizze. Hâld je bek, man! Wêrom moatst der no al op 'e mûle? Wat woe hy sizze? No, hy woe sizze, almachtige frou, dy hear Jildou net. Dy hiene we. siel sa skaaie. Begrypt it dysels net, net wier, man? Ja, no, en begrutsje, dat past net by elkoar. Smoarge smychters bist. Ik soargje altyd hiel goed foar myn man. Net wier, man? Ja. No, sjit op. Helje by de fanken. Ik myn heit oer herstrike foar in beleanning. Oh, je dat eigenlijk net wurdich binne. As je no nei in plakje ta, allereerst myn trije winsken útsprekke kin. Jonge, jonge, wat sil ik mysels in Dikke kont. Dat hawwe dy moai te pakken. Se kin wol út har fel springe as se moat dat der net is. Litte we sels al efkes in pear sinkjes ôfprate. Mar dan kinne we Jildou fan de Ravens ek net by him bringe. Dat wie ek al hielendal net myn bedoeling, bêste maat. Dan sil de Ravenhaadman ek goed wis wêze. Do komst deryn, ja. En sjen, dan dogge we dit noch en dan dat en. Oh ja, mar foar we ta die it noch geane, ik mien der wie ien noch in hiel brette wylde waarich yn ús hal is. Ja, ik ha my ek even fijn beplúkt. Us dei is wer goed. Ja! Ja! Dy ûlewappers binne fêst graach foar mei Jildou syn wurkje. No, dat ik my kikkeldopke, we moatte wat dwaan. Mar wat? Us keninginne woe ek net leauwe wat we straks hearre sjoen ha. Mar we moatte dochs earne Jildou warskôgje. It is in grut gefaar as dy ûlewappers har pakke. En de tsjoenster wol it ek al ha. Want se hat Jildou har ring ek al. En as dat de ring fan prinsesse Arwen is, dan winsket se fêst hiele rare dingen. En ús keninginne wol ús net leauwe. Se seit dat we by it wurk bliuwe moatte en se is oproppen hat. We binne fansels wol goed stout west, want we moasten baaien sykje en dat ha we noch net dien. We meie wol opsjitte, oars krije we wer op ús kop. Hoe is no mei leauwe? Want it kin fan my fêst dat we yn grut gefaar binne. As de tsjoenster de ring fan Arwen hat, dan kinne se keninginne neat om tsjin har begjinne. En dan? Oeh! Kom, binne myn beide lytse famkes wer oan it praten. Ik tink, ik moat mar ris efkes sjen wêr't se bliuwe. Miskien ha se wol safolle baaien ôfsocht dat se it buorke net mear dille kinne. En dan sil ik wol helpe moatte. No, lit mar ris sjen hoefolle it koarke al is. Keninginne, wy ha, Wy hienen, wy soenen. Wy tochten. Wy ha, wy hiene, wy soene, wy tochten, sa te hearren, ha jim wol wat út 'e wei setten. Dan sil it koarke wol fol mei lekkere dikke baaien sitte. Kom famkes, help ris. No, kom op, lit sjen it koarke. As ik it net tocht hie. Leech. Jimme ha dus net dien wat ik jim opdroegen ha. En dan wol ik ris efkes krekt en goed fan jimme witte wat jim no wol dien ha. Ik kom net mei dy moaie ferhalen oer rôvers en oelewappers. Se ha Jildou har ring stellen. En dy hat de tsjoenster no. En dêrom wol se mei jo ôfrekkenje, keninginne. Oeh, soa, soa. Ring stellen en ôfrekkenje. Hoe faak moat ik jim no noch sizze dat jim net yn 'e buert fan dy gemiene tsjoenster komme moatte? As se jimme te pakken kriget, kin ik neat by dwaan. Dus de oelewappers ha Jildou har ring ôfpakt? Ja, keninginne, en doe ha se mei de tsjoenster jûn. No, no, wat sil dy tsjoenster lilk wêze as har winsken net útkomme. Mar as it no wier de ring fan Arwen is, dan sil se der wol mei winskje kinne en dan meie wy wol oppasse. Sels al soe it de ring fan Arwen wêze, hy soe dochs neat mei dwaan kinne. Want allinne de prinsesse sels kin der trije winsken mei dwaan. Mar de tsjoenster is wat mei Jildou fan plan. En de oelewappers ek. Kinne jo der neat oan dwaan? Dêr ha je dochs de macht foar. Dy earme Jildou kin nearne hinne. By de rôvers wol se net mear wêze en de minsken wolle neat fan har witte omdat it in rôversbern is. Woene jimme sa graach dat we Jildou helpe? Ja, keninginne. Dat is leaf fan jim. Ik sil sjen dat ik it foar har dwaan kin. Kom dan mei, want jûn komme wy hjir wer en dan sille jim yn it ljocht fan 'e moanne foar my dûnsje. Wês net bang, fanke. Ûlewapper sil dy neat mear dwaan. Mar as dy jim neikomt, dan kriget er in klap mei dizze stôk. Hy hat de ûnder mei mei wappers fleane. Do moatst my net wer allinne litten, grêfbert, want ik kin neat tsjin harren begjinne as se my allegear tagelyk oanfalle. Nee, fanke, ik lit dy net wer allinne. Hè, dat dy ûlewappers allinne de ring mar ha woene. Ik soe ris dêr nei fan plan west ha. Se seine dat de ring fan Arwen wie en dat se der wûnders mei dwaan koene. Mar dat tink ik net, want ik ha him fan de rôvers krigen. Wachtsje ris even. De ring fan Arwen moat neffens it ferhaal hjir yn de bosk lizze. En dan kinne dy rôvers him wol fûn ha. Nee, dat tink ik net, want ik ha him fan Kromme Hâns, ien fan de âldste rôvers. En dy fertelde my dat er noch fan syn mem west wie. No ja, do bist der no yn elts gefal kwyt. En dat dy ûlewappers dêr wat fan plan binne, dat sille wol noait gewaar wurde. Ik wit wol rie. Sjoch, ik ha hjir in ring. Mei eins foar de lyts. Mar dy past der wol, do hast wat finere fingers. Asjebleaft, doch him oan. Oh, Egbert. Moai ik dy ha. Wat in moaie ring. Hy liket wol fan goud. En wat in moai stientsje sit deryn. Folle moaier dan dy ring fan Kromme Hâns. Wolst him echt wol misse? Dat sil ik dyn âlden ris sizze. Oh, je binne in leuke tiid dat ik ha. Want ik ha him net fan harren krigen. Hast him sels kocht? Hy wie fêst hiel djoer. Nee, ik ha him fan ús túnman. Ik fûn him yn in blombêd. Fynst him moai? Hy stiet yn elts gefal wol moai. Hildo, haste? Wat sjochst, frjemd? Ik wit net. Myn hân docht sa sear. It lûkt my troch de hiele earm hinne. Ik seach. Ik seach. Wat seachst no, Hildo? Doe, sis dan wat. Bliuw dêr! Kom net oan my! Fanke, wat is der oan? Hè hè, it guod komt alwer. Wat fielde ik my no ynienen frjemd. Ik seach allegear bylden foar myn eagen. Wat seachst do dan? Hiel frjemd. Minsken mei hiele moaie klean oan. In moai paleis, yn en útrûn. En allegear skalen fol mei lekker iten. Do soest wol wat yn 'e war wêze troch dy oerfal fan ûlewappers. Sa sil it wol wêze. Dan ha ik leau ik noch raar tsjin de earen. Ik wit net hear, do wiest wat yn 'e war. En it wûnder dat ik ha, dy baljen, dy binne al lang wer fertakt. Ja, der sil ek wol wat sin yn wat steviger kast ha. Want hoe komme we deroan? Ik woe dat hjir in koer stie mei allegear lekker iten deryn. Dy sille se ús wol net bringe, tink, mar dat soe. Sille we no belibje? Wat wie dat? Hoe kin dit? Dat wit ik ek net. Hy stiet der. Wat soe der wol oan tyn sitte? Oh, dat witte we gau genôch. Ik sil ris sjen. Hoi Hildo, moatst ris sjen wat lekker iten. Broadsjes met rijst en lekkere grientebaltsjes. Ek de bakken fisk. En flessen wyn. Do soargest goed foar my. Woe dat ik in moai kastiel hie. Ik woe dat ik in moai kastiel hie. Ik woe dat ik in moai kastiel hie. in sek mei jild hie. Ik woe dat ik in sek mei jild hie. Ik woe dat ik in sek mei jild hie. 13 dronkene wakkers op in hûnekade noch oan ta. Dat ben ik. No bin ik al in oerrond minske, mar dy ferhiptering docht neat. Oeh, dy smoarge oelewappers. Se ha my te pakken. Ik stean foar gek. Ik woe dat ik in moai Nou jongens, en dan no ús fjochttersliet! De grize en de grauwe oer. As ús hawwe, dan is wy stikken. Miste dan binne wy sels oerstjoer. As der nachts in tûkje kriket, of der falt in ikel del, binne minsken bang yn tsjuster, krije se daliks spikerfel. Dûner op 'e reis jukken en de slûge koekoekslach. Alles is hast like aardich, lytse yslik yn de nacht. Meitsje wy de ons skikken. De grize en de grauwe oer. As ús hawwe, dan binne wy oerstikken. Dan binne wy sels oerstjoer. Famkes, harkje nei my, wat ik jim te sizzen haw. Al sûnt lange jierren wenje wy yn dit bosk en al de geheimen fan de natoer binne ús eigen wurden. Mar ek yn al dy jierren ha wy striid lizze moatten tsjin de kweade macht fan it tsjoenster en de oelewappers. Mar we binne harren oant no ta de baas bleaun. Ik tink, oant no ta. Want jûn sil útmakke wurde as dit ek sa bliuwt. Doe't de tsjoenster kearde nei it bad. Dat is wer tinken docht oan it âlde en frjemde ferhaal. It ferhaal fan prinses Aardwurk. Fertel, fertel! Lang ferlyn stie yn de omkriten in moai paleis, dêr't in kening en in keninginne wennen. Se hienen in famke krigen, lytse prinsesse Arwen. En by har wichske kaam in goede fee, dy't har in ring skonk, dy't har beskerme tsjin sykte en ûnk. En op har fyftjinde jierdei mochten se der trije winsken mei dwaan. Wy witte dat it Piter de Rôf net sa fier kommen is. De ring is stellen troch in ekster dy't him meinaam nei syn nêst. Fanôf dat eagenblik gie it mis mei de minsken yn it paleis. De kening en de keninginne binne omkommen by in ûngelok en it lytse prinseske is stellen. Nimmen wit mear wêr't se no is. As elfenkeninginne wit ik dat it hjoed 15 jier ferlyn is dat prinses Arwen berne is. Se hie no har winsken útsprekke moatten. As moarn de sinne opkomt, sil it net mear kinne, want dan binne de tovermachten fan de fee útwurke. Der sille ek wy net mear ûnder har beskerming stean, sadat we flechtsje moatte foar de tsjoenster en de oelewappers. Mar in frjemd gefoel yn my seit dat we foar dy kweade machten mear te bjuksjen ha. Wy sille de dingen ôfwachtsje moatte, famkes. Sjong no foar my, famkes, op dizze moaie jûn. As de sulveren moanne skynt en alle seine sipen, komme de elfkes foar it ljocht en geane alle blomkes iepen. En tusken de dizen oer it lân dûnsje de elfkes hân yn hân. Yn hân, yn hân, yn hân, yn hân, yn hân. Hege beammen stean sa stil, harkje mei tûzen blêden. Nei wat aanst wer barre sil, wat is der dizze nacht te rêden? En tusken de dizen oer it lân dûnsje de elfkes hân yn hân. Yn hân, yn hân, yn hân, yn hân, yn hân, yn hân. Lis wetter yn de feart, hâld stadich op fan weagjen. Yn de wolkjes oan it swurd is gjin plak te beëagjen. En tusken de dizen oer it lân dûnsje de elfkes hân yn hân. Yn hân, yn hân, yn hân, yn hân, yn hân. Yn de stilte fan de natoer kinst alle fûgels frijen. Staan se kealtsje te sjongen oan, elk kent syn suffe melodijen. En tusken de dizen oer it lân dûnsje de elfkes hân yn hân. Yn hân, yn hân, yn hân, yn hân, yn hân. Yn hân. Kom noch mei en lit de kommende dingen ôfwachtsje. Hjir wie it, menear. Ek je soan. Mar in Frânsman wol tsjinkaam. Ja, dat mist my net. It wie. Jo hiene trochpakken by de boswachter. Hy hie dy blinde skejong yn 'e kraach grypt en mei nei hûs ta sleept. Gewis, menear de grietman, hat gjin bin gjin bern mear. Hy hy lústeret net mear nei inoar. Hy mei der wol 18 jier wêze, mar it binne yn feite noch bern. Wat sis ik, soest noch altyd apen bern. As ik it thús yn 'e fingers krij, dan sil ik in deadenworst. Dêr kin de steat op meitsje. Jawis, menear de grietman. Yn elts gefal hat er niks mear te dutsjen fan dy rôvers. It wie in goed plan foar jo om in ploech soldaten op harren ôf te stjoeren. Ja, dy rôvers waarden my te brutaal. Dit koe sa langer net. Wat binne de plannen no mei de rôvers, hear grietman? 14 dagen yn it hûnegat ûnder de toer. Yn elts gefal is no dien mei dy stellerij. No dat fanke noch. Ja, no dat fanke noch. En dan is al it kweafolk út de bosk wei. Ik hoopje dat we gau te pakken ha, want ik wol nei hûs. Oh, wêr wiene jim man? Ik ha it hiele bosk om jim ôfsocht. As jim no eens dy kant út gean en de boskwachter ek gean dizze kant út, dan kin it wêze dat we harren fine. Kom, boskwachter. Dat sei de grytman noch wol dat alle kweafolk hjir út de bosk wei is, mar hy ferjit de tsjoenster en de oelewappers. Just, krekt. En ik ha der ek net safolle nocht oan om dy it sit te kommen. Nee, want dan sjogge wy yn it doarp noait wer werom. Wy plysjes hawwe einlik mar in raar fak. Moatte altyd op de plakken wêze wêr't it gefaar is. No, wat seist dan? No, sille we dan mar? Wat kant sille we út? Dy kant as dy kant. Makket eins ek neat út. Fanke krije we dochs net. No, dat moatst net sizze. Sa gau as ik har sjoch, dan ha ik har ek te pakken. No, do meist in hurd rinne kinne, mar sa'n jong fanke rinne wol in kear sa hurd. Dêr hasto gjin hânwetter oan, jonge. Oh, soe it net? Hear, dêr is se. Der komt in ein wyf kommen. Der is achter in man yn 'e bosk. En dat op 'e jûn. Ik mien oars dat nimmen yn jûns yn 'e bosk doarst te kommen. En jimme binne net benaudsje of wat? Hoe komme jo hjir sa boppe? Binne jo ferdwaald? Ferdwaald? Wat praatsto mei fan ferdwaald? Ik wenje hjir. Jo hjir wenje? Mar binne jo dan net bang foar de tsjoenster en oelewappers? Tsjoenster? Oelewappers? Neat fan heard. Ik wenje myn hiele libben al yn de bosk en ik ha noch noait in tsjoenster as in oelewapper sjoen. En je wienen ek rôvers, dat die je noait. Oh, dy rôvers. Noait lêst fan hân. Foar my is dochs neat te sykjen. Mar wat dogge jimme hjir yn de bosk? We sykje jong fanke, in rôversfanke. Ha jo al faker sjoen? Oh, jimme bedoele Jildau? Ja, krekt ja, Jildau. Kenne jo har? Ja, wis, ik ken har wol. It is myn beppesizzer, sjoch. As jim har fine, dan woe ik graach dat jim har by my brochten. Ik rin de hiele tiid fuort, sjoch, en dan bin ik sa ûngerêst moat ik tinke. Jo beppesizzer? Mar wy mienden dat it in rôversfanke wie. Dat is praat fan de boskwachter. Dy moatte jim net leauwe. Nee, it is myn beppesizzer. As jim har fine, dan by my bringe, dan kin ik jim beleanje. Sjoch, hjir is foar elk in gouden tiid. As ik dit fanke aansens wer ha, krije jim elk noch ien. No, tankewol. We sille ús bêst wol in hak op fine. Dan bringe we har wer feilich by jo. Moai sa jonges, jim ha no ris wat foar in âld wyf oer. Sjoch dat no eens út. Dêr wenje. Dêr stiet myn hutte. No, dan sille we mar gau oan it sykjen. We fine har wol, hear. Sukkels, men kin dy plysjes langer ek fan alles wiis meitsje. Mar wa wit, faaks bringe se my dat fanke in lekker hapke. Zo, zo! Het is mar drok yn 'e bosk, jong. Ik ha begrepen dat dat rôvers finzen nommen binne, mar dat se dat rôversfanke Jildau noch net ha. Dit mei in wûnder hjitte, want wy wolle ha, de Grytman wol ha, de tsjoenster wol ha. En dy elfenkening dy gean elke die hat ek al in ynstân ha. Ja, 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 ja. Mar sjoch, want ik ha wol sels start fan ús allegear wêze. Want we kinne har net yn lytse stikjes hakke en der dan elk mar stik fan ite. Dan is de waarde frij bedôf. Fine jim ek net? No, dat tocht my ek. En dêrom sil it ferstân wol wer efkes op skerp lizze. Lokkich dat ik it heb, hè, man? Ja, moai. Sa'n fanke soe Brussels al in hiele oanwinst wêze. Sa't altyd de swarte wurker leit de swarte rôf. Dat soe se no eins noait foar húsman kinne. Húske himmelje, itensiede, wask ophingje. En Die rare rotkerij. Maar vooral, hier is er nog een reizigers naar lokje. Die wij dan fijn hoe vallen kennen. En we zullen gewoon van zwaar hier uit de lepel. Ja, man. Ja. Ja, kom op, het is er een Hey. Toeketien is veers van de Wat zullen we nou doen? Bij mij is van, wat de wetenschap hier in de zaal. Dan maakt de baanziekie. En is echt dat nog gauw dan, want we gaan nog meer. Ja, we laten nog officieel die onderwapens rollen. Nee, geen mensen, dat maken we dan. Oh, dat is Ja, ja, ja. Nou is van mij. Ja, ik zie maar net zien. Ik ga die goed bij. Let me los, let me los. Ik had ook de gauw. Nou, deze koninginnen. Koninginnen, help, help. Ja, die koninginnen vandaar die zil wat. Ik kan meer machten zijn. En ook de schoenen in de oven. Lekker opstoven. Met een mooie brune kwastjes komen. Laat op drie ik leggen. Als ik net volle fluis op mijn bonken. En ik ga daar gauw op pluizen. Let me los, let me los. Ik wil net op iets spelen. Help, help. Let me los. Oh, let me los. Let me los. Adolf! Ik zal het zeggen, zwaartjes. Ik heb meer dan eens in de sliep gevallen. Stil maar net zo, jongen. Dan gaat hij dus correct op je as doen. En dan weer net zo best op die dus correct. Ik kan het verkeerd doen. Je kan maar net zo maar op. En ook geen praatjes meer, hè? En als komt op de bom. Wil je mooi lekker? Hoi, zus, je mag nooit net zo raadje met wat. Wat grote doog niet? Die man die doch net raar. Die doch krek wat ik haar opdroegen had. Als we aan thuis binnen, dan zit ik de geweten in mijn knaap. Ja, maar hoi, dit houdt hij de toetsen maar gaat. Maar als die opsluit, dan krekt het weer anders. Want het eerst ik naar het zelfkeer. Ik ben hier bij de Ravens weg. Net? En wat is dat dan? Dat is Hildo. Ik ben hier van de Ravens uit te spelen. Dus er gaat een pensen om. Maar dat meenemen naar is waar. En sla je dat zo'n mooi plak eruit. Nou, dan stoot hij net maar te bemoeien. Daar is ik op een zwaar Morgen komt onder het kampeel dat de Ravens ben. Maar hoi, het hier nou, dus ik zeg... Stil nou, ik word je net meer erg. Jo, Grietman, er komt maar het wief komt. Vrouw, doch jou is zo let in de bos. Zo, ik ben hier. Ik ga hier altijd binnen. Ja, maar het is toch gevaarlijk in het bos. Gevaarlijk? Daar raakt me niet wat vermurken. Nou drill je wat. Nou, het is saai, maar die leuke zoens te wezen. En het schiet met boerenwapens te wezen. En wat de elfen wezen, maar dan koningin. Snoerste? Oerwapens. Nou, maak het net mogelijk. Oh, hier is nou weer. Hier met de oppassen voor haar koningin elf. Dat is net best niet. Want dan heb ik de les van die elfen. Dan komen ze je net in de nacht zien. Want dan is het tien man. Dan hoor ik je in dikke spin. Een klinske slag. En vette porren. Ja, die elfen is net mes niet. Maar kom, ik zag dat je mijn beppe zit op voelen. Jo beppe is hoe woon jouw vrouw? Bedoel je dat ravenspanken? Trek ja, dat is heel Grietman, als ik de reis terug komen mooi, wij hadden het oude wiefje straks dek moeten. En toen die ze dus een verhaal voor haar beppe wat nog meer. En als wij tegen, dan moesten we haar brengen. Och ja, Grietman, zit zo. Ben had van die Rietman is er wat aan met te geven. Maar verbeeld het gaat dat ze ravenspank is. En dan is wat joh. Dan ben ik zo'n gerecht. Zo en zo, dat liep het mijn vriend. Dus het ik een ravens ben. Ik weet niet, Grietman, maar dit ook niet. Vreeg je dat vaak zelf? Zit het vanken, is dit niet beppe? Ik ken haar net. Ga er nou niet uit de jongen. Nou, zullen je met zelf niet goed zien en waar is. Ja, dat is die schuld van die elke koningin. Elke. Die had daar op een nacht met jongen. En vanuit die tijd is ze nonnen dan wat in de waar. Maar ik ga maar gauw naar de huis nemen. En dan maar gauw weg. En na goed sliepen ze la goed waren. Heel lauw, pas op met man. Hoi, het hartje nou, dus ik zal... Oh, die stil brutaal, hè? Die mening wordt je net vregen. Ik in morgen, Rembert. Ik ben met alle meeste feestbed te plakken bij mijn dorp. Want ik was niet weer aan. Bedankt voor je help, Egbert. Yn al dy jierren bisto de iennichste wêr't it leaf foar my west is. Ik sil dy nea ferjitte. Je net moai en hielendal sa bist dyn grutte faar. It is better sa. Jim soenen toch mar lêst fan my ha. Kom op beppe, ik gean mei jo. Ik wol wol by jo wenje. Moai sa leave, no is jo beppe har grutte faam wer. Kom mar mei, dan kriget se in beker lekkere waarme molke. Wat? Hoe komst dan el? Oh, smjut! Oh, diel! Die ha ik even uit de kelder helle. Wie er ik wol wat kâld no? Net wie man? Ja! Grietman, pas op, die bin oelewappers! Ja, hoi, dat is wier. Maar ze is jongen. Hij wie net al wie op de jongste. Hilda, pas op, kom hier. Hjir bliuwe no sinds ik thuis. Ja, Grietman, myn soan hat gelyk. Ik bin de tsjoenster. En ien toverwurd fan my en jim komme nea de bosk mear út. Bliuw stean wêr't jimme steane. Ja, mar sa sil wy net. Man, pak se! Ik bin hjir de baas. Der sit hjir net om oan my te kommen. Neam my raar ferkeard. Dit fanke is no foar my. Mar wy hadden elts flinterwjuk, jonge, dat frou. Ik stel foar dat we ruilje. Wy kinne neat ruile. Ik sil sjen litte dat ik jim wol oan kin. Oh ja. Sa, lekker ze allebei. Kom mar aaien. En wolle jimme no blikkers net? Ja, frou. Met wier man. Ja, dat heart al hiel lang better. Kom hjir, nim dizze beide ielsloeten fan my oer. En slit op yn de kelder. It is gemien foar jo om ús it daalks te fertellen dat jo de tsjoenster binne. En jo moatte net tinke dat jo my samar krije. Wat seit se? Grutte brutale mûle? Dat komt dy hjoed te stean, faam. Ja, faam, dat komt dy hjoed te stean. Net mear, man. Ja! Ik koe dat jim de struken yn krûpen en dêr yn dikke knyn feroaren. Grietman, it doarkje. Fanke. Ik begryp it echt net. Plysjes, nim dat fanke mar fêst. Mar heit, wat kinne jo dochs noch dwaan? Hildo hat ús foar har tsjoenster ferlein. We soene har betankje moatte. Ja, jonge, do hast gelyk. Se hat ús foar de tsjoenster ferlost. Se is no in noch grutter gefaar en dêrom moat se opsletten wurde. Man, pak har! Ho, Grietman, dêr komt neat fan yn. Jo sille dizze faam neat dwaan. Om wy niet sels en wa se mar tsjinhâlde? Dat doch ik. As ik it doch, kin nimmen fan jimme mear op it plak komme. Sa, machtige Grietman, pak my no mar ris. We sillen ein oan dizze fertoaning meitsje. Plysjes, rekkenje harren yn. Kom klear, Grietman. Grietman, help! Ik kin net mear fan myn plak komme. Ik ek net. En ik ek net, hear. Wat binne dat foar fratsen? Jimme doare net. En no jonge, boskwachter, pak dy beide. Ja, Grietman. Ik pak je noai. Ik sit ek fêst. Help! Dat bin jo no oan bar, Grietman. Pak my dan. Toe dan. Hoe kin dat? Wêr hat se lyts sels sa'n macht wei? Dy macht komt fan my. Witte jo, Grietman, wa't hjir by jo stiet? Ik tink dat jo de elfenkeninginne binne en dat no raar mei ús ôfrinne sil. Ja, ik bin de elfenkeninginne. En wêrom tinke jo dat it raar mei ôfrinne sil? As jo ús gean litte, dan kin ik jo ryk beleanje. Sis mar wat jo ha wolle. Ik ha gjin ferlet fan jo rykdom. Eintlik soe ik jo straffe moatte, want jo hawwe ien fan jo plysjes op ien fan myn elfen ôfstjoerd. En dêr bin ik goed lilk om. En tink der goed om, Grietman. As ik lilk bin, dan kin ik ek hiel ferfelende dingen dwaan. Jou keninginne dat we raden net tsjin ien fan jo elfen. En jo hawwe ek raden tsjin Jildo. En dat fyn ik beslist net moai foar jo. Ja, mar dat is in rôversbern en dy hat kwea dien. Jildo koe it ek net helpe as it lyts famke troch de gemiene rôvers stellen is. En altyd de harren finzen nommen is. En ek yn al dy jierren is der noch nea immen west dy't in freonlik wurd tsjin Jildo sein hat. Ik tink sa dat jo sa dalik foar har op de knibbels moatte. Net foar de rôversbern, dat kin jo net fan my ferlangje. Net sokke grutte wurden, man. Jo moatte de dingen ôfwachtsje. Ik wol noch fan jo gjin wurden mear ha, want ik ha noch oare dingen te dwaan. Jo moatte net tinke dat jo. Ach, heit, hâld ris stil, man. Jo begjinne dan neat tsjin har. Jo soan hat gelyk. Hy is trouwens ek de iennichste dy't in freonlik wurd tsjin Jildo sein hat. Ik tink sa dat hy dizze dei sa beleane wurde sil. Wat soe sa'n rôversbern no te beleanen ha? Harkje nei my, ik kin te sizzen ha. Want ein fan dizze dei ha de oelewappers Jildo in ring ôfpakt, wêr't se fan mienden dat dêr de macht oan ferbûn siet. Ik fets it al, de ring fan Arwen, dus dat ferhaal is dochs wier. De ring net, it ferhaal wol. Wat woene jo sizze, edele keninginne? Jildo hie de ring fan de rôvers krigen en oan dy ring siet gjin macht. Doe joech de soan har in oare ring, dy't er ris krigen hat fan jo túnman en dy hie him fûn ûnder in blom by jo tún. En woene jo no beweare dat dat de ring fan Arwen wêze soe? Keninginne, ik woe jo wizer ha. Oan myn wiisheid hoecht jo net te twifeljen, Grytman. It wie yndied de ring fan Arwen. En Jildo hat der no al twa winsken mei dien. Hoe begryp ik minsken koe my iets foar dwaan? Jildo, do bist. Stil jonge, lit de keninginne fierder fertelle. Dus dat it soenster en de oelewappers de strûken yn krûpten en dêr dy knyn feroaren, kaam ek troch de macht fan de ring. Mar lit ik mar tinke dat dy lytse elf it die. En Jildo kin der no noch ien winsk mei dwaan. Dat moat net, hear, dat moat je net tastean. Se is fansels poerlilk op ús en soe it raam mei ús ôfrinne kinne. Pak har dy ring ôf, keninginne. Nee, ik pak har dy ring net ôf. Jildo mei winskje wat se wol. It is dien, ús. We sjogge ús doarp en ús famylje noait mear werom. Toe mar, Jildo. Sprek dyn winsk mar út. Toe mar, Jildo. Winskje mar watst wolst. Ik woe. Ik woe. Nee, dy Jildo sparje ús. We wolle dy meinimme nei it doarp en soargje dat se goed thús krijst. Ik woe dat prinsesse Arwen hjir wie. Kom famke, doch dyn plicht. Arwen, sy is prinsesse Arwen. Ik bin Arwen. Gjin Jildo mear? Nee, dat bist gjin Jildo mear. Oan dyn swiere libben is no in ein komd. Keninginne silst wurde, oer dyn lân hjirre. Gean nei dyn paleis, prinsesse Arwen. It sil wêze sa't it moat. Jou ús keninginne dat wy jo sa raar bejegene ha. We wolle no jo trouwe ûnderdaan wêze en alles dwaan wat jo ús opdrage. Doe't ik noch in rôversfamke wie, woe nimmen wat fan my witte. Se woene my opslute en kwea dwaan. Noch nea haw ik sels immen kwea dien. En dochs krige ik nea in freonlik wurd. En no lizze dizze selde minsken my op de knibbels. Se bûgje foar in keningsmantel en in kroan. Net eltsenien is gelyk, prinsesse Arwen. Jo ha gelyk, keninginne. Hjoed haw ik in freon fûn dy't my ek noch helpe woe doe't ik noch in rôversfamke wie. Leave freon Egbert, ik wit net hoe't ik dy bedankje moat. Doch it sa. Sjoch jim dat, man? Myn soan kriget in tút fan prinses. Nee, heit, fan itselde libben famke dat se altyd noch wie. Dy man, Egbert, hat my in paleis. Wy hearre by elkoar. En as it safier is, komme wy op de brulloft. Brulloft fan kening Egbert en keninginne Arwen. Kom famke, lit ús gean. Kom mar, wy sitte noch by, Help! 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 We sitte noch by! Eeuwig stean bliuwe! Kom mar op! Help! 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 Dei!